ka hommikukohvi teeme seekord katusel. Minna. Üles. Jõudsime Kärtenisse ja ilmselgelt on näha, et on laupäev, sellepärast, et rahvast sumiseb nii palju. Okei, see market on reaalselt nii suur, et sinne eksib ära. Aga me lähme vaatame midagi süüa endale. Põhimõtteliselt see, mida meie teeme. See turg on lihtsalt mega suur. Me jalutame, ma ei tea, juba mitmendat tundi vist siin ringi. Aga hästi äge on samas. Siis ta spot. Väga hästi minne. We made it! Istu maara. Väga hea. Tegi seal. London Eye'st on ta veel parem oli. Tulime Primrose Hillu. Tulime Primrose Hilli tippu, et siit veits paremat vaadat näha ja pilte teha otsa loomulikult kohustuslikus korras. Ja näitan siis teile ka, et siit on natukene parem see vaade. Laupoole kohaselt on siin ka väga palju rahvast. Eleri spioonib natukene seal nurgas samal ajal, kui ma siin filmin. Et parkis käidud ja nüüd lähme kinno Minione vaatama. Jah, loodame, et piletid on ja kõik ja puha. Jah, tõsi. Aga kui on, siis lähme. Vutuk. Ei oskagi midagi rohkem rääkida. Me ei oskagi rohkem midagi rääkida. Kõik. Pilegi nagu öelda. Ei no, Merlin on lihtsalt nii lummatud sellest ilust, mis siin oli näha. Nii et ei saa pahaks panna, et lihtsalt sõnu pole. Ma olen sõnatu. Mis juhtus? Millal? Kuhu me minema pidime? Läksime siis meie kinno imelise plaaniga näha Minionide uut filmi. Marko hangutab pead, kuna ma räägin nii kauge jutuga. Ja piletid ei olnud. Lühike kokkuvõttes. Aga lõpetasime ühes toredas Brownwoodi pubis. Tere! Tšau! Käes on pühapäev ja jõudsime Color Obstacle Runnile Londonis. Nii et lähme juhma! Ja saame natuke värviliseks ka!
jooks on edukalt läbitud ja Inglismaale kohaselt saime vihmaga kaela, nii et päris lihtsalt Maria Kassi tunne on. Ja siis läheme teisele katsele kinno Minnina vaatama, aga piletud on olemas, et peaksime saama see kord. Ja siis läheme vaatame Arsenali staadioni päevavalguses ka üle, sest et üks härra siin väga soovib näha seda. Ja just see samune. Arsenali vana staadion siis. Vana staadion. Tšau! On siis esmaspäeva hommik ja käisime eile õhtul kinos ära, aga ma ei ole rohkem midagi filmida, kell on praegu mingi 6 hakkab vahe saama. Ja ma olen kella 4 alates lennujaamas ja ma olen tundi aega ainult bussis vaganud, nii et suht unine on olla. Aga liigume tagasi koju, nii et varsti oleme jälle Eestis. Ja mul on siin kõrval üks väike mängu. Kes ei taha kaamera peal olla?